Pas kalau gitu. Hah? Ini kantor gimana, Pak? Bisa mati listriknya? Gimana caranya sih, Pak? Nggak profesional banget. Ini kerjaan saya ini numpuk nih. Bisa rugi banyak. Aduh. Marah rupanya kau sama aku ya? Hah? Masih bagus aku mau tanggung jawab. Ya emang harusnya tanggung jawab. 15. Apa kabar dimakan? Soalnya begini, kantinnya Neng Nita kemarin tutup, dia kagak masuk. Iya, tikus macam kau suka makan di kantin. Iya, sebentar aku mau telepon dulu. Ya. Halo, penyewaan genset. Aku mau sewa buat di Buling Binsar. Hah? Nggak bisa. 15 menit harus sampai sini. Sekarang juga, saya tunggu. Kiki, aku mau lihat yang lain, ya. Siap, laksanakan. Pelan-pelan kalau siapnya. Kalau aku jantungan macam mana? Ya, siap Pak Ucok, dilaksanakan. Bagus itu, pertahankan. Bita, mau kemana sih buru-buru? Ngapain sih lu masuk ke sini? Ya ketemu kamu lah. Mau ketemu siapa lagi coba? Bita, Bit. Apa? Di kantor kan lagi mati listriknya. Kita keluar yuk jalan-jalan. Daripada di sini panas. Kita nyari es krim. Ogah amat. Sana keluar. Kalau ngelirik ya ampun. Judes yang makin bikin kamu cantik loh. Kalau abang marah makin suka gimana? Tanggung jawab. Bodoh amat. Bita tunggu dulu dong. Awas dong Mario. Kan belum mas. Maaf mas. Mbak Bita nggak mau diganggu. Nih mas keluar aja. Hah? Mbak Bita terganggu. Dev. Gue itu lagi PDKT. Lu jangan gangguin gue. Mendingan sekarang lo caps. Hah, tuh. Oke. Bang Mario caps dulu ya. Tapi inget, Bit. Ntar gue. Lucu. Mas. Ah, udah tahu dia. Thanks ya, Dek. Ya, Mbak. Sama-sama. Home. Sepada. Sepada. Mana sih? Resek. Aduh. Lu siapa sih? Main masuk-masuk aja. Nih, saya Mario yang punya kantor ini. Alamak. Galak kali kau rupanya. Kenalkan. Aku Ucok, abangnya Binsar, pemilik gedung ini. Mau apa kau? Hah? Pas kalau gitu. Hah? Ini kantor gimana, Pak? Bisa mati listriknya? Gimana caranya sih, Pak? Nggak profesional banget. Ini kerjaan saya ini numpuk nih. Bisa rugi banyak. Aduh. Marah rupanya kau sama aku ya? Hah? Masih bagus aku mau tanggung jawab. Ya emang harusnya tanggung jawab. 15 menit lagi sampai genset. Macam mana kau? Kelamaan, saya rugi banyak. Sekarang mau tanya. Berapa kerugian kau? Hah? Mau tanya? Berapa? Bilang! Berapa? Belum kerja, Bang. Ya ilah, Mak. Gue malu kali. Boneka gede gini. Aduh. Tuh kan? Tuh. Tuh, Mak. Tuh, buktinya tuh. Diketawain kan? Mau taruh di mana muka dul, Mak? Udah bonekanya gede. Warna pink lagi, nggak ada warna putih apa? Mak bilangin ya, kalau perempuan itu demen kalau dikasih gini-ginian. Lagian lu mau warna putih, Hah? Lu gotong aja kuntilanak sono mau. Serem amat, Mak. Nggak mau, ini aja deh. Ya, makanya. Mak, emang zaman dulu udah ada boneka macam beginian? Bukannya adanya boneka sawah. Tom, sembarangan aja lu ngomongnya. Lu pikir ayah ini, apa namanya, tikus sawah? Gua toyor. Iya, toyor, Mak, toyor aja. Bercanda, Mak. Hah? Akhirnya nyala juga. Mbak, lampunya udah nyala. Kalau gitu kalian balik kerja lagi ya. Mira, Caca, jangan stalking lagi. Iya Mbak, maaf. Devi? Iya Mbak. Kamu upload barang baru. Saya ke pinggir dulu. Ceweholic.com, selamat siang, dengan Mira, ada yang bisa dibantu? Mbak, kok webnya error mulu sih Mbak? Gimana sih Mbak, saya itu kan udah payment. Pokoknya saya nggak mau tahu ya Mbak. Kirim barang itu sekarang juga. Maaf Mbak, kami minta maaf karena tadi ada kesalahan teknis sebentar. Cuman nanti kita proses kembali ya Mbak ya. Iya, terima kasih. Bintitannya, bintitan lu, mata dong. Nih perempuan nih songong banget nih, ye. Nih mudah-mudahan dia bukan pacar elu, Dul. Bukan kan? Udah kenal sama emak gue. Gini Dul ceritanya, tadi ya, emak kan lagi nunggu taksi, dia juga nunggu taksi. Pas taksinya ada, diserobot sama dia coba. Bikin jengkel nggak nih perempuan? Oh, ini mama kamu Dul? Apaan sih? Bentar dulu, namanya emak Nonon. Tante, bukan maksud saya tadi mau nunggu taksi Tante. Saya Bita Tante. Serah mau Bita kek, mau bintit kek. Emak gue pengen gak bisa ngomong gue. Dul, aku ke pantry dulu ya. Isi Tante. Lu kenapa sih gagap begitu ngomongnya, heran. Kalau jadi laki tuh ya kudunya lu maco, strong. Ngadepin perempuan kayak begitu aja gagap. Mana nggak gagap? Nah tuh kagak gagap. Kenapa tadi lu gagap? Kalau gitu saya ucapin makasih ya Bang. Maaf tadi saya agak-agak nyolot dikit ya. Nggak maksud. Nah, Joy, Dul, udah balik lu. Oke, kalau begitu aku mau cek kantor lain dulu. Oh, iya Bang. Macam ketelan karet. Kenapa sih, Mak? Kayak lagi ngeliat Brad Pitt aja. Dul, hidup kan emangnya udah Brad ya. Jadi badannya harus fit. Kenalkan, Ucok, abangnya Binsar, Situmorang yang punya gedung ini. Wah, ya Pak, Dul. Joy, Bang. Oh, tangan gede amat. Aye, namanya Nonon Sari Banonon. Emaknya si Dul. Tuh lihat no, paling ganteng di kantor ini. Ganteng dari mana Tante? Dilihat dong, karena juga saya. Apaan sih lo? Ikut-ikutan aja, orang gantengan gue. Cek DNA deh, contoh juga gue jadi anaknya. Kalau berebutan jadi anaknya emak gue sih. Sebentar. Listrik sudah menyala. Aku mau permisi dulu. Oh, iya Bang, iya Bang. Permisi. Iya. Emak gue kenapa gagap ya? Bingung. Pak Mari, bonekanya ambil coklatnya. Mau lihat no laki, oke banget. Bobo, aduh, jangan sekarang deh. Ini di kantor kan malu banyak orang. Kok bobo sih? Boneka. Hah? Ini boneka. Iya aku tahu boneka. Alamak. Masa berang-berang sawah. Pink, ngejreng pula. Gimana sih? Sekalian sama ini nih coklatnya. Aye sengaja beli itu boneka ame cocolan. Coklat. Ah, macam mana sih? Kok aku dikasih boneka? Emang aku anak cewek? Nah, udah bawa aja. Gimana sih? Masa dikasih boneka? Kalau coklat oke lah. Permisi.